matsat lang na, sasana laban masat nhtoi hta e Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun na matu ahkaw ahkang lu la majaw, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai re. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw anhte a prat hta e grai ahkyak ai Karai Kasang a ga shaga lam ni anhte yawng hta e nga na re ngu myit mada hku re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe e nachying shakawn ai, shatsam ya ai nawku hpung a lit ang ai ni hpe mung chyeju dum ai hku re. Dai ni na mungga ga baw hpe e ngai nta masha hkum sai kun? Dai ni ndai mungga ga baw hpe e ngai la rai na, ndai sara kaba hpe e ndai kayat na matu shagun dat ai ten hta e, nye myit hta e grai masin kahpra ai. Hpa majaw i nga yang, ndai ga baw a npu hta ngai sawn dat yu ai shaloi, dai ni anhte nta masha ni hkum sai kun? Hpa majaw ndai ga baw hte ngai dai ni ndai matsat lang na sasana laban nhtoi hta e ndai ga baw hpe ngai lata a ta nga yang, dai ni anhte nta masha ni kaja wa hkum sai kun? Dai ni anhte ndai hpe e ga san, anhte nta masha ni yawng, jinghku jingyu ni yawng, kaja wa Yesu Hkristu hpe hkap la sai kun? Dai hte seng na, dai ni anhte hta lit nga ai re majaw, dai ni tsun ai mungga gaw, nye a matu mung, dai ni nang kaw ju nga ai Hkristu hta hkungga ai hpunau ni yawng a matu mung, Karai Kasang ga shaga lam rai na re ngu ngai myit mada ai hku re. Dai ni sasana ngu tsun ai shaloi, Yesu Hkristu, dai ni gaw sasana ndai sasana masat laban nhtoi hte seng na gaw ngai ga mi n tsun na sai, anhte shaning shagu ndai aten du wa jang, anhte ndai a labau hpe gaw, dai ni anhte ndai kaw dung nga ni yawng akri akrai chye da chyalu rai sai. Dai re majaw, dai tsun taw yang, dai ni anhte aten grai law mat na re majaw, dai ni ngai ahkyak ai lam de sha ngai sa mayu ai hku re. Dai ni sasana ngu tsun dat ai shaloi, Yesu a lam hpe tsun dan na matu, Yesu shi htet ai lam hta ndai gaw kaba dik ai ga re. Shi a sape ni hpe tsun ai, mungkan chyam hkra, nye a lam tsun mu. Dai ni sara ni sha tsun na matu n re, yawng ni, Yesu Hkristu shi anhte a matu galaw lai mat wa sai hpe, anhte tsun dan na matu, dai ni anhte yawng hta lit nga nga re majaw, anhte gara hku tsun dan na ngu dai hpe anhte Yesu Hkristu a galaw, anhte a ntsa galaw lai mat wa sai hpe, anhte kata lam atesik anhte chye ra. Tsun dan na wa gaw anhte shawng n chye yang, anhte atsawm sha n chye hpe, masha ni hpe gara hku n mai tsun dan ai. Dai re majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kasha ngu nga nga sai. Rai yang gaw, Yesu a hkye la lam hpe anhte htinggrai nan i, anhte nan atsawm sha chye da shaloi gaw, kaja wa ra wa ai shara hta e anhte tsun dan ai shaloi, asan sha anhte lu tsun dan na re. Dai re majaw, dai hte seng na dai ni gaw, anhte ni lata da hku re ai ngu, dai ni Luka laika daw kaba 12 hta tsun ai, mam myin nga sai, mam dan na masha n law ai. Dai ni ndai mam dan ai shara hta e, Karai Kasang a mungga sharin da ai magam gun ni sha n re, dai ni kamsham nga ai, nang nye a lit mung rai nga ai. Hpa majaw i nga jang, aten n nga sai, mam myin nga sai, mam dan na masha law law hpe dat ya na matu, da Karai Kasang kaw kyu hpyi mu. Dai ni anhte chyeju ladaw, chyeju ladaw a hpang jahtum kaw du nga sai ngu ai gaw, dai ni nang kaw du nga ni yawng mung anhte asan sha chye da chyalu re. Hpa majaw i nga, mungkan a du hkra ladaw hpe yu yang, Madu Yesu Hkristu lahkawng lang bai du na, dai ni shi hpe kamsham ai hte woi la na aten grai ni nga sai re majaw, dai ni hkauna pa ting hta e mam myin nga sai. Dai hku nga jang, dai ni anhte hte seng ai mi tsun sai, nta masha jinghku jingyu ni hpe, dai ni anhte nang kaw du nga ni, ndai lam hte seng na asan sha shanhte hte shaga shaloi, ndai hpe e nambat langai hta da na anhte shanhte hpe shaga shaloi, makam hte seng na anhte ga shaga, shanhte hpe shaga yu ai lam ni anhte galaw ra ai ngu hpe e, ngai dai hku hkam la ai. Dai re majaw ngai lai wa sai, bat lahkawng daram hta e, ngai na sai daw sai jen jinghku ni hte ngai ga shaga ai, asak kaba sai, adwi langai hte jidwi langai hpe shaga, adwi langai hpe shaga, adwi e, ya, adwi e, adwi gaw asak mung n te n law kaba sai, mungkan hta e, anhte gaw manam re ngu hte e, lani mi gaw wa ra na ngu hpe adwi hkap la i, ngu yang hkap la ai na. Dai ngu jang, adwi ngu, adwi gaw Karai Kasang hpe kamsham ai i, ngu yang, e re da, gara hpa majaw nang kamsham n ta, ngu san yu ai shaloi, ma e da, Karai Kasang gaw anhte hpe e galoi mung bau maka ai, anhte hpe e myit n pyaw ten hta, anhte hpe e shalan shabran ai, ra n rawng hkra anhte bau majaw kam ai le da. Adwi e dai sha i, ngu yang, E le kaga gara hku naw kam ra ta? Shi gaw dai hku tsun ai. Taw Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung bau maka ai, anhte hpe machyi makaw yang, anhte kyu hpyi yang gaw shi shamai ya le, dai hku kam ai. Rai yang dai hku kam ai, Karai Kasang hpe dai hku sha kam ai. Rai jang, kaja wa sumsing mungdan du na kun? Dai ni Mahte laika daw kaba 11:27. Ndai hpe e yu dat ai shaloi, dai ni Karai Kasang a bungli galaw lam n bung ai ngu hpe anhte asan sha chye na ra hku re. Karai Kasang hpe sha kamsham na sumsing mungdan du ga nga jang, dai ni Israela amyu masha ni Karai Kasang hpe grai kamsham ai. Rai timung, shanhte ni Yesu hpe n kam ai majaw, dai ni shanhte gaw ndai manu jahpu jaw na she Karai Kasang kaw du lu na matu, shanhte a ndai beidanji kala gaw shanhte gaw manu jahpu jaw ra re, shanhte Karai Kasang hpe grai chye. Rai timung, sumsing mungdan shanhte n lu du ai. Hpa majaw, Karai Kasang dai shanhte hpe hkye la, mungkan shinggyim masha yawng hpe hkye la bungli Karai Kasang shi n galaw majaw re. Dai re majaw, ya adwi gaw shi gaw dai hku tsun sa. Ya adwi nang pru maw wa jang, ya ndai mungkan kaw na pru maw wa jang, gara sa na ngu atsawm chye sai shi gaw, dai gaw shi atsawm n chye shi, n chye ngu gaw, rai n sa ga re majaw gaw n chye le i, ngai shu. Rai sa, shi hpe dai hku naw tawn da ga. Rai jang, ndai Mahte laika 11:27 hpe e, anhte yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw hkye hkrang la magam bungli n galaw ai, kadai hpe ap da ta nga jang, dai ni Mahte laika daw kaba 11, kaji 27, ndai ntsa e daw hpe ngai hti na, nye Wa gaw da arai yawng mayawng ngai hpe ap ya ni ai da, ahkaw ahkang, aya, yawng galaw ra mahkra Yesu hpe ap sai. Myen Chyum laika gaw hti shu anhte ခပ်သိမ်းသောအရာ nga tsun ai, ခပ်သိမ်းသောအရာ, အုပ်ချုပ်ခြင်း, tara jeyang na, i tara dawdan na mahkra gaw Yesu hpe ahkaw ahkang mahkra jaw da sai re majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe kam ai, jaw ai, n jaw ai n re, rai timung, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 6 hta asan sha tsun da sai. Yesu gaw, ngai gaw lam re, da mungga mung ngai re, da asak mung ngai re, ngai kaw na sha n rai, nye Wa kaw n du ai, nga da sai. Dai re majaw, dai ni anhte gaw hpa majaw mi na adwi gaw dai hku htai nga yang, shi gaw anhte nat jaw prat kaw na Hkristan tai wa, kanu kawa Hkristan re majaw Hkristan tai wa re majaw, Yesu a hkye la lam e shi atsawm sha shi n chye na. Dai hku nga jang, dai hku nga tsun wa ni hpe anhte gaw shanhte hpe Yesu Hkristu a hkye la lam gaw gara hku re ngu hpe anhte asan sha shanhte hpe tsun dan, jahpra dan ya. Dai re majaw, dai ni anhte nta masha ni hta yu dat yang gaw yawng Hkristan re, Karai Kasang a kasha re, nawku nga ai, grai jaw ai zawn gaw rai timung, dai ni anhte asan sha jahpra dan na lam anhte ra ai, dai ni sasana ngu gaw dai rai nga. Sasana galaw ngu, dai ni anhte sasana galaw taw nga. Dai ni sasana laban nhtoi hta, anhte sasana galaw ra ngu, dai hpe anhte jahpra dan ra sai. Anhte gaw kam taw nga, oh, shi asak n grai kaba sai gaw, shi gaw chye nga, shi grai kamsham nga, grai jaw na re ngu, anhte shadu ai. Rai timung, shi hte ga shaga yu ra. Dai re majaw, dai ni anhte shaga yu ai dan hta, mi na adwi zawn nga jang, dai ni anhte tsun dan ra. Tsun dan ai shaloi, gara hku tsun dan na, dai ni anhte nan chye ra. Rai sa, mi tsun sai. Karai Kasang hpe sha kamsham na sumsing mungdan du ga nga yang, Israela masha ni yawng du sai. Dai ni Israela masha ni Karai Kasang hpe, Karai Kasang shangun dat ai Yesu hpe n hkap la ai re majaw, shanhte gaw manu jahpu jaw ra na she e, beidanji kala gaw shanhte gaw manu jahpu jaw na she, shanhte Karai Kasang a hkye la lam hpe shanhte lu la na re. Dai re majaw, dai ni anhte gaw chyasam amyu masha ni rai, taba ta ni rai timung, Karai Kasang a chyeju san san hte e, dai ni Yesu a anhte hpe hkye la lam hpe anhte asan sha chye na le, dai ni anhte grai rai na, Karai Kasang a mai kaja lam wa, anhte ndai ya anhte kabye nga lamu ga kaw na, dai ni anhte Myen mung de e, sasana masha hpe dat ya le, dai ni anhte myi hpaw wa, hprang wa, chye na lu wa, dai gaw anhte chyeju san san hte anhte chyasam masha ni rai timung, Karai Kasang a kasha tai lu ai lam rai nga. Rai jang, ya langai, jidwi langai hpe bai san sai. Jidwi e, ya mungkan hta ana mung grai nga wa, masha gaw ke jahkring sha i shani mu, shana rang mat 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 rai wa. Ya jidwi e, lama mi anhte ni mungkan ga naw, mungkan ga kaw na tam pru mat wa aten hta, kaja wa, jidwi nang sa na shara chye sai kun? E ma e, ngai kalang mung n si ga gaw n chye law. Karai Kasang mung n re nga jang gaw, si jang she Karai Kasang gaw i, gara de sa na re ngu shi hparan ya na re, e shi dai hku hkap la. Yu 1 Yawhan 5 hta 13 hta tsun sai. Bai majat yu ga. Yawhan a laika daw kaba 5 kaji 13, 12 kaw na ngai hti mayu ai. Dai kasha hpe e da lu ai wa gaw da asak hpe mung a lu nga ai da, Karai Kasang a kasha hpe n lu ai wa chyawm gaw, dai asak hpe mung n lu wu ai. Karai Kasang a amying ningsang hpe kamsham ai ni, nanhte gaw da n htum n wai ai asak lu la manit jai, nanhte chye lu myit ga, ndai lam hte ngai nanhte hpe ka dat masade ai. Dai ni anhte mungkan hta nga nga aten na, anhte si jang gara de sa na ngu hpe asan sha chye ra. Rai yang gaw, ya jidwi shi asan sha atsawm n chye na. Rai yang gaw, dai jidwi hpe a jidwi e, dai hku n re. Ya nan anhte chye lu ga ai, Yesu gaw jidwi a matu gara hku si hkam ai ngu hpe, dai gaw ya anhte tsun dan ra sa. Dai gaw yang anhte tsun dan na, Yesu gaw anhte hpe shangun taw nga sai. Dai ni ndai gaw Karai Kasang a magam gun ni hta sha lit nga n re, dai ni anhte yawng hta lit nga ai ngu hpe ja ja anhte hkum ngau shagu a myit hta e bang da ra na lam langai re. Dai ni Karai Kasang a magam gun ni hpe sha Karai Kasang shangun nga n re ai, Karai Kasang shi a kasha yawng hpe shangun ai lam re, ngu na chye lu ai. Ya nang gaw Chyum laika tsun sa, asan sha anhte chye lu ai. Yesu hpe hkap la sai wa gaw, sumsing mungdan du nan du ai, du na n du na gaw n chye ngu n re, du nan du na. Anhte chye lu na matu, shi a kasha, asak gaw shi a kasha kaw rawng ai re majaw, kasha hpe e hkap la ai ni gaw, Karai Kasang Kawa gaw shi hkap la da chyalu. Dai re majaw, ndai hpe asan sha anhte chye na da ra ai. Dai hku chye na shaloi, dai ni ndai jidwi shi tsun ai, lama mi dan nga tsun wa ai, anhte a jinghku ni nga jang, anhte asan sha tsun dan na lam re. Rai sa, dai ni na mungga hta anhte bai sa ga. Dai ni ngai lata da mungga 1 Petru laika daw kaba 2 kaji 9, ndai hpe yu dat ai shaloi ngai gaw grai kabu ai. Yang ndai mungga hpe bai hti shaloi dai ni na ai, nang kaw dung nga ni mung kabu na re ngu myit mada ai. Petru laika daw kaba 2 kaji 9 hpe ngai hti na re. Nanhte chyawm gaw nsin kata de nna, shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa a dan hkrung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam, hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu hte, Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang lata la ai yaw shada gaw, shi a lam hpe shabrawng na matu re. Dai ni nang hpe lata la gaw, shi a lam tsun dan na matu re, da, dai ni nang kaw tsun sai. Dai ni anhte gaw hkinjawng amyu, chyoi pra ai amyu ni re. Ndai gaw lani mi anhte, sumsing mungdan hta anhte gaw Karai Kasang a kata gaw anhte gaw hkinjawng amyu ni tai na, gade ram, mauhpa, anhte langai mung jaw ai, jaw ra lam n nga wa, anhte hpe n de tsawra ai Yesu a galaw lai mat wa sai lam hpe tsun dan na matu, anhte hpe lit jaw nga rai nga. Shabrawng mu da, nye a lam. Dai ni anhte gaw, masha a lam gaw grai kam shabrawng ai, hkum tsun yaw ning nga jang grau tsun mayu ai, shabrawng ai, tsun ai. Rai tim, Yesu gaw shi tsun ai, nye kasha ni e, ya anhte shi kasha ni rai nga. Shi anhte hpe shaproi, shachyoi shapra, dai ni anhte ging dan ai majaw n re. Anhte kaning re masha re ngu hpe ya, Esaia laika gaw anhte bai mu lu na re. Yu, dai ni anhte n ging dan ai kaw na, anhte hpe sharawt la na, nsin kata gaw htaw ding ding rai na, yawn rai na, anhte sa wa lam gaw gara de ta? Wa utik tik na, hkrap mi pru hte nga ra, galoi mung n si ai wan nawng de, ting yawn re sa mat sai masha ni hpe e, Karai Kasang grai tsawra hte anhte hpe hkye la da na ya shi tsun sai, nanhte hpe dai kaw na, nsin kaw na nhtoi de shaw da gaw, nye a lam mungkan ting hpe shabrawng na matu re. Dai ni anhte mungkan ting gaw n tsun ga i, mungkan ting hte anhte ni n lu galaw ai rai timung, dai ni na kasha, nang hte seng ai jinghku jingyu yawng hpe gaw, ndai lam hte seng na gaw, anhte shanhte hpe san yu ai lam ni, mi na zawn rai anhte ni, atsawm sha yawng ni, kaja wa ready rai sai i, dai hpe anhte san nna makam hte seng na anhte atsawm gaw anhte ni san yu ai lam ni, galaw nan galaw ra ai, ngu na anhte mu mada lu ai. Ya nang gaw anhte hkinjawng amyu ni, Karai Kasang shachyoi shapra da amyu ni, chyoi pra amyu ni. Rai timung, anhte Karai Kasang gaw anhte hpe chyoi pra amyu nga tsun ai, rai timung, anhte gaw malap na wa she, n chyoi n pra ai wa a ga hpe le madat na le i, shi tsun shangun ai hpe anhte gaw galaw, shi tsun ai hpe anhte gaw galaw na she, o, hkum pawp nawng de, jahkring rang di hkrat mat wa wa re rai nga. Ndai shi a nsen hpe anhte atsawm n na majaw, Yesu Hkristu anhte hpe shachyoi shapra da sai ngu hpe anhte atsawm n chye majaw, dai ni anhte gaw dai Madu a nsen hpe atsawm nna, na dat, n na dat, na dat, n na dat, anhte atsawm n madat ai majaw, Karai Kasang gaw galoi mung anhte hpe ga shaga. Anhte gaw kadai a mung ga grau na ta nga yang, mungkan hpe up ai mungkan a du wa a ga grau na. Dai ni anhte nga mungkan gaw shi a mungdan kata gaw rai nga, shi a ga gaw law law anhte grai na, rai jang shi gaw dang mat wa wa rai. Dai re majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe shachyoi shapra da ngut sai re, chyoi pra ai ni, hkinjawng amyu ni re ngu hpe dai ni anhte ni grau na tinang hkum hpe kalang lang shadum ga, ngu na mung n-gun jaw mayu hku re. Gai, dai ni Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye la lam, gara hku hkye la. Dai ni nang kaw dung nga ni gaw yawng sep kawp chye da chyalu re ngu hpe ngai kam ai. Rai timung, dai ni anhte jahpra dan ai shaloi, masha ni hpe bai tsun dan ai shaloi, nau i, ndai Jinghpaw hku grau sa, shin shin lin lin tinang atsawm n chye jang, atsawm n lu tsun dan ai le. Dai re majaw, atsawm sha lu tsun dan na matu, dai ni ndai hpe kalang bai jahpra dan ai lam re. Ya, Esaia laika hpe anhte hti ga, mi anhte ni kahti galai hti ai hta mung asan sha anhte lawm sai re. Esaia laika 53, kaji 4 kaw na hti na re. Kaja wa shi gaw anhte a ana ahkya gun kau ya nna, anhte a yawn hkyen ai hpe hpai kau nu ai. Shi gaw Karai Kasang a lata hte ari ahpri adup htwi ai hte nni nkri hkrum sha ai wa rai nga ai, nga nna anhte mahtang myit nawn ga ai. Rai timung, shi gaw anhte a tara tawt lai ai a jaw e, hkala nba hkrum nna, anhte shahpyit ai a majaw, ahpye alam hkrum sha nga ai, anhte ngwipyaw nga lu hkra, shi ari ahpri hkrum sha nga ai, shi a nma majaw anhte mai tsai lu ga ai, anhte yawng sagu zawn lam dan mat saga ai, langai hte langai tinang lam hkawm mat ga ai. Yehowa chyawm gaw anhte mahkra a yubak mara hpe shi a ntsa e mara ja nu ai. Gai, dai ni na mungga ndai rai sa. Dai ni Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye la lam hpe e, dai ni anhte asan sha chye na na grai ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu ya dai ni na ndai Yehowa gaw, kru na, Yehowa gaw, Yehowa gaw anhte mahkra mara hpe mungkan hta, ya matut na shangai wa na ma ni, kraw kata kaw nga ai ma ni, moi na yawng shinggyim sha ni yawng a jahpan, dai jahpan laika dai hpe she, kadai a ntsa kaw bang kau ai, Yesu a ntsa kaw bang kau ai. Dai re majaw, dai ni Yesu moi si hkam pyi, dai ni nang mung lawm mat ai dai re ga rai nga. Yesu yawng mying jahpan hpe bang sai, nang kaja hku asak hkrung ai, n kaja hku asak hkrung ai, dai ni hpe Karai Kasang gaw dai ni hpe yu n rai sai. Yawng mungkan shinggyim masha ni yawng a jahpan hpe Yesu a kata de bang kau sai, nang kaw tsun sai. Mara lu ai shinggyim masha ni, shinggyim masha ni sagu zawn lam da mat a, mi tsun sai, tingnyang yawn rai na, wa utik tik na galoi mung bai n mai wa ai, htani htana ngarai de sa na matu yawng dingyawng rai mat sai. Ndai gaw, Karai Kasang a ga madat ai anhte a kaji kawa, Adam a shut ai a majaw, dai ni anhte hkrum hkra sa mat wa, dingyawng sa mat wa lam. Dai kaw na, dai ni Madu Yesu Hkristu hpe, Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu hpe jai lang let, shi a kata de yawng hpe rim bang kau na she, dai ni anhte gaw, anhte mung lawm mat ai. Dai re majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu nang kaw tsun sai, shi kayat zingri ai, Karai Kasang a nang kaw tsun ai, Karai Kasang shi hpe adup zingri ai, ahtwi ai, shi hpe, kaja wa shi dai hku, Karai Kasang gaw dai hku na shi hpe kabai kau ai, dai ten hta. Hpa majaw yang, shi hkum ting yawng mungkan masha ni yawng a mara, shi a pawt singdawng ai mahkra gaw, Yesu a ntsa de rut ru bang da sai. Dai re majaw gaw, Yesu hpe jeyang sai le. Yesu hpe jeyang ai, anhte a majaw jeyang ai. Dai ni dai hpe anhte asan chye ra. Dai ni na a matu, dai ni anhte kaja majaw n re, shinggyim masha ni kadai mung langai ma n kaja. Kaja mung n kaja. Kaja hku asak n lu hkrung ai, Karai Kasang a ga n lu madat ai re majaw, Yesu, Karai Kasang gaw chye majaw, Yesu a hkum kata de mahkra bang kau ya, nang kaw ntsa kaw tsun sa asan hta. Karai Kasang gaw shi a ndai pawt singdawng ai mahkra dai gawm ngu gaw rut Yesu ntsa de. Dai majaw Yesu gaw tsun sai, Yesu, Karai Kasang shi ngai hpe kabai kau ai, kaja wa kabai kau ai law dai gaw. Mara nga Karai Kasang gaw, mara hpe grai matsat ai. Dai majaw, dai ni anhte, ndai Anhte hpe Yesu hkye la lam gaw, dai ni nang kaw tsun sai, machyi makaw hkrum ai ni. Dai ni anhte ndai, htaw kanu kawa kaw na yu hkrat ai ana ahkya hte seng ai, generation kaw na sa ana ahkya mahkra mung shi la kau ya sai dai gaw. Dai ni dai hpe anhte chye nna, bawnu hta sha chye da yang chyawm me gaw, ndai lam gaw anhte a matu ndai wa hpa majaw i nga yang, dai ni anhte nga nga mungkan gaw Satan a mungkan re majaw, shi gaw grai bawnu kagat ai. Hpa majaw i nga, Satan shi mung, htani htana asak n jaw lu langai sha re, mahkra dang di lu re majaw gaw, dai ni anhte hpe shi gaw, anhte bawnu hta Yesu la kau ya sai, ngu sha chye da hte n mai. Hpa majaw, Yesu gaw nye a matu htaw kanu kawa kaw na, ban hte ban yu hkrat wa, ya dai ni anhte a shawng kaw grai mu ai, ndai ana zingri ni anhte n ra ai, sai rawt ana, kawa nga jang kasha nga nan nga. Ya dai hpe anhte Yesu gaw la kau ya sai tsun sai. Yu dai hpe anhte asan sha anhte ni, myit kraw kata kaw na hkam la na, n-gup kaw na anhte gaw, Karai Kasang Yesu gaw la kau ya sai, chyeju kaba sai Yesu e. Dai majaw, ndai ana gaw, ndai chying shi a mingla, dagam dala gaw, ngai hte n seng sai, nye a sai daw sai jan hte n seng sai ngu hpe, na n-gup kaw na tsun ra. Dai shaw gaw, Satan gaw tsun sai, mawk ya ndai wa chyawm me chye sai gaw, ya ngai shi n mai shalau sai. Dai shani gaw Satan pru mat wa shani re. Dai majaw, dai ni anhte mungkan hta ana law law, Karai Kasang a kasha re, n kam ai n re, kam ai rai tim, ndai ana ni hpa majaw, anhte hta naw hkan nga ta, mi tsun sai hte maren, Yesu gaw nang gaw matsan mayan atup zingri, aroi arip rai na, shi hkam la ya gaw, anhte a matu re nga tsun da tim, dai ni anhte gaw dai hpe asan hta anhte n chye na lu ai. Dai rai majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a galaw lai mat wa sai, shi a nma hkrang hte dai ni anhte a ana mai sai, nga sai re majaw, dai ni anhte dai hpe anhte kraw kata hkam la na n-gup hte tsun ai, anhte n-gup hte announce galaw dat ai shaloi, dai ni ndai ana gaw anhte a hkum kata kaw na pru mat wa na re. Dai majaw, Yesu Hkristu a galaw, anhte a matu galaw lai mat wa ni hpe bai myit dum yu shaloi, dai ni tinang n kaja, gara hku mung kaja grai shakut yu ai rai timung, anhte n kaja ni re, galoi mung kaja na ni n re. Dai re hpe Karai Kasang chye re majaw, shi gaw Yesu hpe jaw na, Yesu hku na shi kaw du wa na matu, anhte hpe mahkrai hku na Yesu ngu ai mying hte shi anhte hpe hkye la da sai re. Dai re majaw, dai ni anhte yawng ni a kraw kata gaw, dai ni Yesu a anhte a matu galaw lai mat wa sai hpe anhte atsawm sha chye na, ndai lam hpe she asan sha dai ni tinang hte seng ai ni hpe anhte tsun dan ga. Hpa majaw i nga yang, dai ni anhte ndai gaw hpa rai na tsun dan ra ta? Nga jang, anhte Luka laika daw kaba 3, 17 hta tsun ai, Madu Yesu Hkristu gaw tara jeyang ai lam nga na Karai Kasang hte. Dai re majaw ya, myit malai lu ga, Yesu gaw nang hpe grai tsawra yaw, dai hku hkye la ga, grai, dai ya nang galaw nga gaw n kaja ai. Dai ni sara ni law law tsun nga, dai gaw n kaja ai. Hpa majaw lani mi na aten hta Yesu a man de anhte gaw yawng ni tara jeyang na matu, Karai Kasang a man de anhte yawng ni du na ni re majaw, dai ni anhte myit malai lu ga ngu na tsun nga lam rai nga. Ya nang kaw tsun ai, ndai Luka laika daw kaba 3, 17 hta tsun ai, Madu Yesu Hkristu gaw da, hku wan le i, sagaw hku wan hpai na, tara jeyang na matu ready rai sai. Hpa majaw, mam dan sai gaw, mi mam dan na masha ra sai, dat sai, mam yawng dan dan na ya hku wan hte yawng awut kabai, yawng ndai hku wan hte galaw dat ai, yawng nsam ni, nmyem ni, yawng n kaja ni gaw yawng hkrat sai gaw. Ya dai ni hpe ya ndai gaw tsun da lu, galoi mung nsi wan nawng hte lup bang kau na, Luka laika gaw tsun da. Dai re majaw, dai ning nga Yesu dai hku wan hpai na wui galaw she n hkrat mat na ahkyak ai re majaw, dai ni anhte Karai Kasang a galaw mat wa lam hpe asan sha chye na let e, Chyoi pra ai Wenyi Karai a lam madun ai kata gaw, galoi mung anhte asak hkrung let e, Yesu sha n woi la dingsa, dai ni anhte dai Karai Kasang a nsen hpe madat let sa ra ai ngu gaw dai rai nga. Dai ni anhte Karai Kasang a kasha, Karai Kasang gaw tsun ai lu, Mahte laika gaw hpa naw tsun ai ta? Dai gaw, Madu e, da, dai tara jeyang aten hta, anhte mung, na mying ningsang hte anhte mung kyu gai hpyi saga ai le, da, nawku mung sa saga ai alu mung bang sai lu. Rai tim, Yesu shanhte hpe n chye tsun ai, hpa majaw? Yesu a hkye la lam hpe shanhte n chye, Karai Kasang hpe sha chye na, bungli n byin ai. Dai hpe dai ni anhte asan sha chye da ra hku re. Dai re majaw, ndai tara jeyang aten hta Yesu gaw dai hku chye na, yawng, yu dai gaw, taw ne se i dai hku sagu hte bainam yawng garan kau na. Dai shaloi tinang a nta masha ni gara maga de lawm mat na. Dai ni ndai gaw grai na anhte hta e, grai rai na, ndai lit da na tsun dan ra magam bungli re ngu na, yawng hpe e n-gun jaw mayu hku re. Dai ni lani mi na aten du nan du wa na. Dai re majaw gaw, ya dai ni shingran laika hta asan sha tsun ta, shingran laika ndai hpe gaw ngai hti mayu ai. Hpa majaw i nga ndai grai ahkyak ai re majaw. Shingran laika daw kaba 20, 13 hpe hti na. Ndai gaw, dai ni anhte du wa shaloi, anhte lani mi wa na shara hta na, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang, dai ni anhte tara, Karai Kasang hte tara dawdan ai lam hta kadai ni dai de wa na ta nga jang, ya ndai hpe hti yu ga. Yawhan shingran laika, daw kaba 20. Kaji gade kaw na i nga jang gaw, 13 hpe hti na. Kaji 13. Shaloi nammuk tara a dan ai hkrum ma ai. Shaloi nammuk tara gaw tinang hta rawng nga ai masha chyasi ni hpe bai ya wu ai. Si hkrung si htan hte katsan ga mung tinang ni hta rawng ai chyasi ni hpe bai ya mu ai. Masha langai hte langai gaw tinang a arawn alai hte maren tara dawdan ai hkrum ma ai. Shaloi si hkrung si htan hte katsan ga gaw dai wan nawng hta jahkrat bang kau ai hkrum ma ai. Dai wan nawng gaw lahkawng lang na si lam rai nga ai. Asak laika hta amying n lawm ai wa kadai mung, dai wan nawng hta jahkrat bang kau ai hkrum nga ai. Yu nang kaw tsun sai, tara dawdan ai, tinang galaw ai mahkra hte, tinang hte seng ai mahkra dai gaw yawng tara dawdan ai lam nga ai re majaw, dai ni anhte asak hkrung sa lam hpe e, tara dawdan ai gaw anhte n lawm mat hkra, dai ni Wenyi Karai a hpaw madun ai Wenyi Karai hte rau sha, dai ni anhte asak hkrung sa lam hpe e, shangang shakang na, Wenyi Karai gaw anhte hpe jasan jaseng ya rai nga. Dai ni lama mi langai mi ngai tsun mayu, dai ni ngai hta n dang di langai mi nga n ga, ngai n galaw mayu ai dai lam. Rai timung, aten du jang galaw ai, galoi mung galaw ai, shaning na na, ngai dai kaw na grai lawt mayu ai, rai timung ngai n dang de, rai timung gara hku tsun na ta nga yang, n tsun yang, Wenyi Karai bungli n galaw ai, dai hpe asan hta anhte chye ra. Karai Wa e, Wenyi Karai e, ngai ndai hpe ngai n ra law, ya ngai ndai gaw, ndai ya ngai ndai galaw gaw Karai Kasang n ra re ngai chye ai, matsat shabat rai nga, ya ngai ndai kaw na gara hku lawt na, ngai hpe shalawt rit, ngu na, nang ap dat ai shani kaw na, Wenyi Karai bungli galaw na, nang hpe dai kaw na shalawt ai re. Hpa majaw i nga yang, dai ni ngai hta, nang hta, anhte langai hpra hta n kam tsun dan ai manghkang ni grai nga, anhte n tawt lai lu ai, anhte shakut yu ai, n lu galaw ai ni grai nga ai. Grau na law malawng dai ni anhte kawa wa la ni gaw, anhte nang hpan hta anhte n lawt lu ai. Shanhte n kam galaw na re. Rai timung, shanhte n kam galaw ai law, nga na sha nga taw yang, dai kaw na n lawt wa re. Dai majaw, mi tsun sai hte maren, ngai ndai kaw na ngai n kam galaw mat ni ai. Hpa majaw, lani mi na aten hta anhte tara dawdan ai aten hta, ndai lam ni yawng mu na rai nga. Dai majaw, dai hku anhte n kam byin mayu ai. Ya ndai lam ni hpe anhte chye sai re majaw gaw, ngai n kam ai, Karai Wa, Wenyi Karai e, ngai hpe hkye la rit ngu shani gaw, Wenyi Karai nang hpe shalawt ai shani re. Dai re majaw, dai ni anhte hta n dang di ai, n lawt lu ai, Karai Kasang hpang ga de du na hpe shingdang ai lam ni mahkra hpe anhte hpe galaw ya nga dai Wenyi Karai hte anhte rau hkawm sa na matu mung grai ahkyak ai hku re. Ya dai ni nang kaw tsun sai, nammuk tara ni gaw, da shi, shanhte hta na masha si jahpan yawng hpe Karai Kasang a man e maw, dai kaw jaw na, yawng yawng shinggyim masha ni langai mung n nga mai. Yawng ni gaw ap sai gaw, si mang yawng hpe si ai wenyi le, si ai wenyi yawng hpe Karai Kasang a man e wa ap ai rai nga ndai gaw, yawng dai gaw wa ap ta. Yu dai gaw Karai Kasang gaw tara jeyang sai. Karai Kasang hpe n chye ai ni hpe gaw, wan nawng de shi bang sai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe chye nna, oh, ngai gaw sumsing mungdan du na re, ngu na, kaja wa, anhte ni ndai Hkristan tai na, kaja wa Yesu a hkye la lam hpe asan hta anhte n chye na shaloi, mi sha anhte tsun sai, Karai Kasang gaw shi ndai hkye la magam bungli hpe shi n galaw re majaw, Yesu she dai bungli galaw. Dai majaw Yesu hku na sha anhte du wa. Dai ni kanu Mari hku na mung anhte Karai Kasang gaw anhte n mai du ai. Kawa hku na mung anhte n mai du ai. Yesu shi nan asan tsun da sai re majaw, shi hku na sha nna nye Wa gaw n du ai, da, n du nga jang n du sha rai nga. Dai re ai majaw gaw, hkye la magam bungli hpe gaw Yesu shi galaw re. Dai hpe anhte asan sha anhte chye na ra. Dai ni Wenyi Garai ngu gaw, dai ni anhte hte rau nga na, dai ni nang myit n pyaw dan da, shi nang hpe myit shapyaw ai. Nang n dang di lu magam shi karum na, galoi mung nang na makau gaw tsap taw nga. Anhte gaw shi hpe shara, ndai kraw kata gaw shara hpring hkra anhte jaw na grai ahkyak ai. Dai shaloi gaw na a asak hkrung salam nang n dang di ai, mahkra hpe shi jasan jaseng nna, grai tsawm htap ai, tsawm dik ai, num ningnan hpe zawn na, Karai Kasang lata ap na rai nga. Wenyi Garai gaw ap na re. Dai re majaw, dai ni ndai hpe anhte asan sha, langai hte langai hpe anhte asan sha chye na rai na, mi na tsun ai hte maren, anhte n chye na shi ai ni hpe, dai ni nang kaw nga nga ni chyawm me gaw yawng chye na da chyalu re, ngai kam ai. N chye na shi ni hpe anhte yawng ni hpe anhte tsun dan ga, manang ni hpe anhte tsun dan ga, anhte gaw ndai hku le atang ahpa sha nga na, anhte ni ndai hku mungkan kaw na pru mat wa na kun? Dai ni anhte hta mung lit nga lu, hpa majaw i nga jang, Karai Kasang gaw tsun sai, nang grai tsawra na manang hpe nang hpa na n tsun a ta? Shi na sai hka ji na. Anhte hpe ji na lu, anhte hpe mi tsun sai, lata la sai. 2 Petru 2:9 hta tsun da sai. 2 Petru daw kaba 2:9. Nang hpe nsin kata kaw na dan e mara matsat shabat ai kaw na ngai nang gaw shaw la gaw, nye a lam tsun na matu re yaw, tsun da sai re majaw, dai ni anhte n chye tsun ai, mungga n chye hkaw ra, mungga n hkaw shangun ai Yesu. Yesu shi gara hku hkye la ngu hte, dai ni anhte gara hku mara lu ai ni re ngu hpe, anhte tsun dan na matu Karai Kasang anhte yawng hpe grai myit mada ai. Dai re majaw, dai ni anhte hte seng ai mungkan ting hte n lu tsun tim pyi naw, tinang hte seng ai ni yawng nta masha ni hkum sai kun? Dai ni na mungga hta e nta masha ni hkum sai kun ngu ai langai ma, Yesu a anhte a matu galaw lai mat wa sai, ndai lahkawng hpe anhte matsing let e, anhte kaja wa tatut hta, hpung shaga aten shagu hta, anhte ndai hpe shaga ga. Grai ahkyak nga ai, aten grai ni nga sai, Yesu gaw lahkawng lang du na ni sai. Dai re majaw anhte yawng grai shajin ga ngu, lama mi anhte sa wa ten hta, anhte masha langai n lawm mat yang, anhte gade ram myit n pyaw na. Dai ni anhte wa nga na shara gaw gade ram pyaw shara de. Dai ni anhte wa nga na shara gaw Karai Kasang gaw tsun ai, ya tara dawdan ai ten hta grai moi ga shaka, htaw kaba u jan kaw na ta nanhte hpe ngai ga sadi jaw da mungdan ngwipyaw shara de, nang grai pyaw ai hte lu sut lu su nga mu nga mai, dage, dai gaw, ndai mi tsun sai, chyoi pra ai ni, hkinjawng amyu ni tai let, shaman chyeju hpe shang sha manu, maw nga asak laika bu kaw rawng ai ni, dai de yawng mat wa gade pyaw, yu anhte hte seng ai makyin jinghku ni n lawm na, anhte dai hpe anhte myit n tsang ai, dai ni anhte myit tsang ai mungkan a, ya ngai gara hku di yang ndai shata na ngai hparan lu na, dai hpe sha anhte myit tsang ai, dai ni anhte myit tsang ra gaw, sumsing mungdan a matu she re ngu na yawng hpe grai n-gun jaw mayu hku re. Dai ni anhte wa hkam la na chyeju ni gade ram law ai. Dai ni anhte wa nga na nta kaning re ngu, ndai hpe e ngai nye kasha ni hpe tsun dan ai, shanhte grai kabu ai. Nyep da pyi naw, nu e mungkan e ja lungseng hte nyep da shara, anhte gaw hpa mung jaw, manu mung n jaw ra wa, Yesu hpe sha hkap la hte wa, dai de wa, ke Yesu hte shang mat wa na ni rai nga. Yu daram anhte gaw dai de shang na re wa, chye da na wa, gade a mung n tsun na wa, dai hku sha, anhte nga na matu Karai Kasang n ra ai. Dai re majaw, dai ni anhte sa wa na shara gaw gade ram pyaw shara re ngu hpe mung, bai myit sawn yu. Yesu a anhte hpe hkye la, anhte hpa n ging dan ai, mara lu ai, kaw na anhte hpe hkye la ngu, dai hpe gaw dai ni anhte yawng ni hpra tsun dan na matu, grai nan Yesu gaw anhte yawng hpe shangun nga sai, mam myin nga sai, mam dan ma na masha, dai ni nang hpe, nang hpe, ngai hpe yu taw nga re, ngu na Karai Kasang a mungga hte e, dai ni na masat lang na, sasana masat laban nhtoi hta e, ndai hku ngu na, Karai Kasang a mungga hte e, garan kachyan ai hku re ai. Chyoi pra ai Wenyi Garai gaw nanhte yawng hpe grau na hpaw hpyan dan let e, grau grau na chye chyang kung kyang ai ni tai mu ga, ngu na matu Yesu mying hte yawng hpe shaman ya hku re, chyeju kaba sai.